Byenveni pour topik konversasyon pour ozordi, Merkredi le 23 Desanm. E ozordi nou pou zwenn en graduate ki'n etidye Kanada, ki'n fer en labours 2 an, e sa i Manmzel Myrna Ilantin, Myrna Jane Ilantin. E Myrna in fer en gran resers lo sistenm ledikasyon primer ek segonder Sesel, e sa in form parti son tez, savedir bann proze ki zot fer avan ki zot reisi graduate. E ozordi Myrna pou partaz sa avek Sesel. Alor, bomaten, mon annan gran plezir pour akeyir Myrna. Bonzour, konman sa va? Bonzour Barbara, e bonzour tou dimoun ki pe ekout mwan dan lakour. Mwan se byen, mersi. Menm si mon'n lev granmaten, me selman mon oke. Oke, bon, granmaten i bon, donn nou bann lenspirasyon. Lavi met konsantrasyon en pti pe lo bann keksoz petet kot parfwa ou tant pour neglize. Alor, Myrna, byenveni ankor enn fwa. Mersi. Byensir, pour ou kapab fer en letid, en labours oubyen masters dan ledikasyon, Myrna, ou bezwen dabor pas atraver lansennyman pour ou kapab konnen ki soulye bann ansenyan i ladan, petet ladministrasyon lekol i ladan. Dabor petet pour ki mannyer ou'n antre dan karyer ansenyan? Barbara, mwan mon en dimoun ki en pti pe aktiv, pa en pti pe, petet vreman aktiv. E letan mon ti lekol, i annan bann ansenyan ki ti enspir mwan. E apre, mon'n toultan kontan bann keksoz prezantasyon, kot mon devan pe eksplike. Donk, mon krwar mon personnalite ki'n anmenn mwan en pti pe dan lansennyman e mon kapab dir i en swa ki ziska prezan mon pa'n regrete. Ki lekol ou'n pase? Mon'n pas Beau Vallon Segonder, apre mon'n travay Perseverance Segonder. E ki mannyer apre letan ou'n fini ou segonder, byensir, ki bor ou'n ale, konmsi ki lavenir ou'n pran apre segonder? Letan mon'n fini Beau Vallon Segonder, mon'n al direkteman A-level studies, ki nou apel SALS, kot mon'n fer 2 an mon A-levels, mon ti fer trwa. Labitid nou sipoze fer zis de, mon pa ti anvi free. Tanzantan mon'n fer Angle, Franse, apre Listwar. E apre mon'n swazir pour mwan ansenny Franse, sa mon ti enspire par en dimoun ki tre pros ek mwan e ki mon annan en santiman spesyal pour li, parey enn mon papa, mon papa adoptif, ou kapab dir, in soutenir mwan. E sa se Msye Mohamed Lamine Kante. E apre mon 2 an A-level, mon'n al NIE, kot mon'n fer 2 an diploma dan lansennyman segonder. Me apre sa, mon'n al teach dan lekol. E letan mon'n teach Beau Vallon Segonder, apre nou ti ganny apele pour nou fer nou lisans an Franse, kot mon'n fer mon letid Liniversite Sesel, e mon ti a kontan remersye mon bann ansenyan e menm lecturer Liniversite Sesel ki'n donn mwan sa bagaz, e zot pe fer en bon travay. Zot in akonpanny mwan, e apre mon'n war mwan in pli fasil pour mwan adapte Liniversite Kanada, Montréal, akoz sa bagaz ki mon'n gannyen apartir Liniversite Sesel. Ki mannyer sa labours, ou rakont nou, byenveni? Sa labours, anfet, mwan apre mon degre, mon pa ti anvi al etidye ankor. Me toultan mon ti annan bann kestyon lo ledikasyon, e mon dimoun ki vreman motive, e toultan mon anvi pous en pti pe pli devan. E Msye Kante, ankor enn fwa, li sa dimoun ki'n vwar sa dan mwan depi byen lontan. E in vwar ki mon en dimoun ki mon pare pour ed lezot, sirtou mon bann etidyan e menm mon bann ansenyan. E li in pous mwan akoz i ti vwar pli lwen. Ou konnen parfwa ou demann bann kestyon, akoz sa i koumsa? E i annan dimoun pour dir ou, aret fatig ou latet ek sa. Ou pe tro ale, les sa mannyer i ete. Be mwan, mon pa ti anvi, mon en dimoun ki pa pou poze. Konmsi toultan mon pou le, mon pou kontinyen, mon pou persiste. E li, Msye Kante, apre de trwa mon bann lezot koleg e lezot bann dimoun ki otour mwan, ki pros ek mwan, zot pa'n vwar mwan konmsi mon tant pour pe fatigan. Zot in plito vwar mwan konman sa dimoun ki annan sa lenerzi, annan sa motivasyon e annan sa pasyon pour ledikasyon, pour bouz devan. En dimoun fek dir mwan sa de semenn pase, ou pa kapab aste pasyon. So, mwan mon'n pare pour, menm si i difisil, me selman mon en dimoun ki kontan travay. Parfwa mon kapab apel mon lekor en workaholic. Mon Lendi ziska Sanmdi, mon pe travay. E en keksoz ki mon'n remarke avek mwan, se ki pour en bon pe letan, mon krwar depi ler mon annan 21 an, Depi ler mon'n pran karyer lansennyman, Barbara, mon dormi. Petet i annan dimoun ava dir mwan mon en pti pe, mon pe egzazere, ouswa mon fol. Mon dormi, mon mazin ledikasyon, mon leve, mon mazin ledikasyon. Konmsi sa i bann preokipasyon ki mon krwar pa tou dimoun ki, ki mannyer mon kapab dir sa, pa tou, wi, me selman en bon pe ansenyan osi i rekonnet ki ledikasyon i en keksoz enportan, e menm dimoun dan lasosyete, me selman nou pa koz lo la sa kantite ki nou devret. Keksoz i anba tapi konmsi. Ou kapab dir, wi. OK. Nou pou al vwar sa en pti pe pli tar dan nou topik, Mona. Me bref, vit, koz nou vitman lo ou letid Kanada. Ki mannyer ou'n adapte Kanada, mon konnen laba kondisyon vreman fre. Eski ou'n kapab adapte, byensir, etidyan Franse, wi, ou ti well versed an Franse, me prezan pour antre dan en lemonn totalman frankofonn, konmsi mannyer in ete pour ou? Anfet, kot mon ti ete, Montréal, zot bileng, donk zot koz Franse, anmenmtan Angle. E mon letid ki mon'n fer, mon'n study Liniversite Montréal. E sa liniversite i liniversite Franse. E mon progranm, progranm Kanadyen, Bourse de la Francophonie, i egzize ki nou fer nou tez, nou resers an Franse. Donk, pour fer en tez an Franse, sa pa ti mon pli gran preokipasyon. Mon pli gran preokipasyon, se ki adapte ek en sistenm ledikasyon ki konpletman diferan avek nou sistenm ledikasyon ki Sesel. Kanada, zot annan zot prop lafason fer keksoz. So, mon mazin tre byen, premye fwa ki mon ti al rankontre mon direkter, i ti fer mon rankontre bann manm zestyon, bann dimoun ki lo management, e la sa ki ansarz liniversite i dir mwan, welcome. Nou byen kontan pour ganny dimoun sorti Sesel, premye fwa, akoz labitid zot ganny bann Ayisyen, bann lezot, bann Gineen, bann lezot dimoun sorti dan lezot pei Lafrik, me zanmen zot in ganny Seselwa. Dan sa liniversite kot ou ti ete sa? Akoz i annan lezot Seselwa ki'n al etidye dan sa labours, progranm Kanadyen, par egzanp, Miss Annie Laurette, ki en lecturer, apre i responsab Liniversite Sesel, Msye Gérard Govinden, ki kot Nasyon, e Miss Anifa Henry, ki lecturer spesyalize dan didaktik kot SAIT. Me zot in al lezot liniversite, sa liniversite ki mon'n ale, Liniversite Montréal, premye fwa zot resevwar en ansenyan, en Seselwa. E sa madanm i dir mwan, welcome, byenveni. Isi, nou annan en lot fason fer, so pou bezwen oubliy tou ki ou'n aprann, lafason fer, ou bann labitid ki ou'n gannyen prior ek ou letid, ou pou bezwen adapte ek sistenm ledikasyon Kanadyen. Barbara, sa ti tap mwan, akoz mon mazinen, mon fiy de zil, mon sorti Sesel, mon tro fyer, mon Seselwa. E ki mannyer mon pou al adapte ek en sistenm ledikasyon konpletman diferan ek pour zot? E ki mannyer mon pou oubliy tou sa ki mon'n aprann tou sa letan? Me selman, ou konnen, Seselwa nou annan bokou lafyerte. Mon dir li, napa problenm. Si mon la, savedir mon kapab. Sa ler la dan ou leker ou pe mazinen, zot, ki mannyer mon pou al tackle li? Me dezan, mon pa pou dir in pas sitan vit, mon pou dir in pas parey i devret pase, malgre difikilte, larm dan lizye, lo mon zenou, mon'n nobou sorti venker dan sa konba ki mon kapab dir ki ti tre difisil pour mwan, akoz mon letid i enn ki ti involve bokou statistik, e mwan, mon pa ti, fransman dir, dimoun i konn mwan, mon koz en pti pe fran, fransman dir, matematik pa ti mon forte, me selman mon'n nobou desifre bann keksoz. Anfet, ki ti koup ek sa lafreser? Minus 17, minus 24, minus 30. Mon pa konnen si mon pou dir mon'n abitye avek sa, en dimoun ki sorti Sesel, ou pa pou zanmen abitye avek sa lafreser Kanadyen. Menm Kanadyen pa abitye avek zot lafreser ki zot annan. Mon'n konbat mannyer mon kapab, selman lanmen, ou lanmen i frize, ou labous, sa lafreser i enkrwayab. Mon pa kapab dekrir li, me selman parey dimoun ler i fer 7 degre, ouswa ler i fer 14 degre, zot dir i fer fre. Zis mazin minus 17, Barbara, ou minus 30, prezan ler lapli pe tonbe anmenmtan. Mon krwar liver i en keksoz ki'n mark mon Kanada, me selman mon'n bezwen fer fas. Petet si ou ti pou give up, enn bann rezon ki ti pou ed ou give up, manke, non? Sa lafreser. Pa vreman. Give up i pa enn mon opsyon. vi ki mon'n ariv Kanada, nenport, mon ti pou ale avek la. Yes. E Mana, si ou le, letan ki ou'n etidye laba, en parti petet pour ou kapab ganny ou bann dokiman ki sertifye pour dir Mana in en etidyan, in pas son course, in fer son masters avek sikse. Se ti en resers oubyen tez, parey nou apel sa, lo sistenm ledikasyon primer ek segonder Sesel. E vwala, kot ou ti vwar ou bezwen retourn Sesel pandan 3 mwan pour fer sa, al depouy en pe sistenm ledikasyon. Petet rakont nou en pti pe ki mannyer ou resers in marse, letan ou'n fer, konmsi, kwa ki ou'n bezwen fer si i enkorpor, kwa konmsi ki bann merit oubyen bann keksoz enportan ki ti bezwen antre, ou santi ti bezwen antre dan ou resers? OK. Barbara, premyerman, ler mon ti kit Sesel, pour ou ganny aksepte dan sa progranm, ou bezwen fer en proze. E ansanm, ankor enn fwa, mon pou mansyonn Msye Kante ki'n zwe en gran rol pour mon al Kanada, mon ti bezwen fer en proze. E ou proze bezwen ganny aksepte pour ou ganny aksepte dan sa progranm e menm liniversite. Donk, mon ti fer en proze ki ti apel L'autonomisation des écoles publiques aux Seychelles. Akoz? Akoz mon ti vwar ki bokou keksoz Sesel i santralize e petet parfwa bann keksoz ki bann dimoun i fer dan lekol, ouswa ki anvi fer, zot bezwen pas atraver diferan protokol, which i tre byen, akoz nou pa kapab annan bann lesefer partou, me selman parfwa sa i retard en pti pe prosesis lekol. Par egzanp, si en head teacher ouswa okenn dimoun i anvi pran en desizyon, i tarde akoz parfwa napa ase resours menm anba kot minister, e zot annan lezot louvraz osi pour fer, pour cater 25, mentnan 26 lekol primer e 11 lekol segonder ki ti 10 avan. I annan bokou. Donk, ler mon ti ariv Kanada, mon ti ganny aksepte, mon krwar mon ti ganny 92 or 94 pour ganny aksepte dan sa labours. E la, zot ti demann mwan pour swazir mon prop liniversite. Mon ti vwar i drol akoz sa en keksoz ki zot pa abitye fer. Zot donn ou en liniversite, me zot ti dir mwan swazir en liniversite ki mon ti servi, swazir Liniversite Montréal pour mon al fer mon letid. E apartir sa, ler mon'n rankontre mon direkter, in demann mwan, i dir mwan, ki mannyer Sesel zot pou vin otonom? Pourkwa, akoz ou krwar ki Sesel, bann lekol piblik i devret vin otonom? Eski i annan en evalyasyon ki'n ganny fer avan pour dir kwa ki nou desantralize, kwa ki lekol i pran, e kwa ki minister i ansarz, ou konpran? I dir mwan i annan en evalyasyon sa, mon dir li pa ki mon konnen. Akoz ler ou koz lotonomizasyon, ou bezwen dir sa lekol e menm ansenyan, zanfan, paran, i bezwen konnen ki bout ki lekol i pran e ki bout ki minister i responsab. Me ziska prezan, petet la dan lefitir, nou ava demarke ki bout ki en head teacher li i kapab annan say over, par egzanp, pour pran bann desizyon kot en manrmay in fer malelve, kot i merit ganny sispann, ouswa sa i up to sa head teacher, e ler sa head teacher i pran sa desizyon, i en desizyon final, petet, ou konpran? Nou bezwen gete ki bout. E la mon direkter ti dir mwan, mon krwar i pli enportan si nou fer en evalyasyon sistenm ledikasyon. Par egzanp, mon dir li, be sa i bokou. Mon krwar i bokou, si akoz nou pa fer pour segonder. I dir mwan non, ou pou bezwen fer primer ek segonder pour ou konnen sitiye. E la i ti demann mwan, get byen, gete kote ou krwar i annan en problenm. Ki bann problenm ki ledikasyon i fer fas avek? E mwan, bann letan ki mon'n en ansenyan, e ler ou koz ek lezot mon bann koleg an zeneral, ou vwar ki rezilta, e menm lasosyete i konnen, rezilta performans skoler i en pwen ki merit ganny en latansyon partikilye, Barbara. E mon resers i l'amelioration de la qualité et de l'équité de l'enseignement primaire et secondaire apartir bann performans skoler. Donk, mon'n pran rezilta P6, S3 e S5, tou bann lekol primer pandan sa dernyen 5 an, e tou bann lekol segonder pandan sa dernyen 5 an. E i enportan pour mwan dir ek piblik dan lakour, mon pa'n include Perseverance primer ek segonder, akoz zot fek etabli. Segonder 2018 in ouver, e donk nou napa sa dernyen 5 an, segonder Perseverance, e osi primer Perseverance, mon krwar, si mon pa tronpe, mon pa tro asire lo sa, i ti ouver 2000 2016 or 2017. Donk, mon ti pou napa data pour mon kalkil sa dernyen 5 an. E Barbara, sa ki mon anvi fer resorti ozordi, se ki tou bann dokiman ki mon'n servi, i bann rapor lekol, i bann statistik ekri par nou bann Seselwa kot MES, Departman Statistik kot Ledikasyon, e osi departman kot nou regard en pti pe quality e evalye lekol, kot Madanm Gertrude laba. E pour dir Seselwa, nou kapab travay e nou annan en bon analiz sistenm apre ki pase dan lekol. Zot annan bokou statistik. Apre bann rapor legzanmen, mon'n ganny bokou sipor ek bann departman kot ledikasyon, kot zot pa'n ezite pour donn mwan sa bann lenformasyon pour mon kapab travay lo la. Donk, mon ti a kontan remersye zot. Ki ou'n konstate vizavi bann rezilta performans ki, parey ou dir, i vin dan medya, e kot nou vwar de tou le lannen, olye monte, i kontinyen degrade. Kwa ki, dapre ou resers, pe annan sa degradasyon dan performans, dan rezilta bann etidyan? Barbara, nou sistenm ledikasyon in fer bokou, konpare ek bann lannen 1900, 1960, 1970, pour nou ariv kot nou ete ozordi. E mon ti a kontan pran sa loportinite avan ler nou koz lo bann defi pour salye zefor bann dimoun ki'n la avan nou, bann zenn, kot zot in anmenn sistenm ledikasyon kot i ete ozordi. E sa i enkli bann ansenyan e bann lezot dimoun ki'n travay dan minister. Mon salye zot zefor konman en zenn, akoz sinon, mwan, mon pa ti pou kapab vin koze ozordi pour dir, pour koz lo sistenm ledikasyon. Me par kont, Barbara, si nou anvi bouz devan, nou pou bezwen fran ek nou lekor, e nou pa la pour kritik personn. Ou konpran? Akoz parfwa nou tann bokou kritik, me nou pa donn sizesyon. Ou konpran? Donk, in annan en degradasyon. Mon resers in prouve, e laplipar dimoun dan lasosyete i obzerv sa, me selman napa okenn letid ki prouve syantifikman ki annan degradasyon dan nou sistenm ledikasyon. Parey mon'n dir ou, mon'n pran bann rezilta P6, S3 ek S5, P6, akoz P6, pour vwar sa tranzisyon ki ler zanfan in fini primer, ki zot in achieve dan primer e pour zot al dan segonder S1. Apre S3, sa i en faz enportan. Deza manrmay pe pas dan adolescence crisis dan S3, me sa i osi sa pwen santral kot zot pe al swazir zot bann swa, bann opsyon ki pou lead zot dan bann pos segonder S3, akoz zot S4 ek S5 i pa opsyon, i pa filyer, nou apel sa. Bann field ki ou bezwen ladan, si ou pou fer extended, si ou pou fer IGCSE, si ou pou fer legzanmen nasyonal, ou konpran? So, i en pti pe sa. Apre S5 pou evalye, apre sa 5 an ki ou'n lekol dan segonder, eski ou bann rezilta i permet ou ganny en pos segonder, swa ou pou al bann ki nou dir en pti pe pli akademik, A-level, business e petet nursing, bann filyer koumsa, ouswa ou rezilta pou anmenn ou plito ver bann filyer vokasyonnel, kot nou koz SIT e menm kot lagrikiltir. Donk, mon rezilta in montre ki annan en degradasyon, e sa i across the board. Konmsi degradasyon in gradyel, in desann, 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 konmsi parey pour sa 5 an. Dizon nou 2020, depi 2015, in desann, desann, desann. Wi, konmsi napa desann, monte, desann, monte, desann gradyelman. Par egzanp, in annan bann pti logmantasyon dan de trwa size. Me si i annan sa logmantasyon, i pa stab. Par egzanp, dan lepase, si nou pran primer, ok, mon'n regard en pti pe bann rezilta primer, manrmay ti ganny difikilte, menm i annan rapor SACMEQ ki ti lanse 2003, apre i annan en rapor 2005, kot zot evalye bann sistenm ledikasyon bann pei Lafrik. E la nou vwar ki matematik, ok, matematik, apre lasyans, e parfwa nou dir lecture, sa ki nou apel reading an Angle, sa ti poz manrmay bokou problenm, matematik avek Angle e parfwa lasyans osi. Me sa ki nou pe vwar prezan, i pa zis matematik ek lasyans e menm reading, i pe extend bann lezot size, Barbara, i tre enkyetan. I menm Kreol ki ti abitye top, manrmay ti fer pli byen, in annan en degradasyon. Sa nou pe koz lo primer. Me kwa ki pe fer sa? E menm segonder, si ou permet mwan, Barbara, sorry. E menm segonder, ler mon'n get pour S3, bann rezilta, S3 i plis ki de size ki manrmay pa pe perform byen, e parfwa manrmay pa pran zot letid o serye, menm si zot ganny sa bagaz. E S5, ler nou pe koz lo bann rezilta S5, nou vwar ki laplipar zanfan, lontan nou ti annan plis zanfan pe ganny enskri, zot pe ganny admet pour fer bann legzanmen enternasyonal. Me la nou vwar rapor in montre, bann seksyon legzanmen, parey bann analiz ki seksyon legzanmen in fer, plis manrmay pe ganny aksepte dan bann legzanmen nasyonal plito ki enternasyonal, ki bann IGCSE ki prepar deor, plis manrmay pe fer legzanmen nasyonal. Donk ou vwar sa degradasyon sistenm ledikasyon. E ou'n demann mwan sa kestyon, ki bann fakter ki pe fer sa? Ler mon ti pe fer mon resers, mwan ek mon direkter, nou ti anvi konsantre lo bann fakter entern. Nou pa'n kapab pran en levantay fakter, akoz i pa parey mon pe fer doktora, akoz nou ti bezwen fokaliz, minimiz nou resers lo bann pwen santral ki pli pertinan. I annan bann fakter ekstern ki annan lenpak lo performans skoler, par egzanp, motivasyon zanfan. Nou napa kontrol total lo la, nou annan kontrol, me pa total. Lanvironnman familyal dan lakour i zwe en rol lo letid zanfan. E osi, nivo ledikasyon paran. Parey lontan ou ti a dir, en paran pa'n al lekol pli o, me sa zanfan still i ti pou debourye. Sa bann fakter ekstern ki an deor nou kontrol totalman pour nou, ki enpakte lo performans skoler. Me sa ki mon'n vwar dan mon resers, trwa pwen santral ki pe enpakte lo nou sistenm ledikasyon, i lakalite e lakantite de ansenyan, oke? Kalite ansenyan ki nou annan dan nou sistenm e kantite ansenyan ki nou annan dan nou sistenm i afekte performans skoler. Apre, bann stratezi pedagozik, bann lafason, bann aktivite ki nou fer dan laklas avek zanfan, sa i enpakte. Par egzanp, i annan zanfan, ansenyan i vini ek son bon pti leson pour li delivre, e parfwa zanfan pa enterese, e parfwa, ler ou anvi plug en tep pour ekout en lanmizik, ouswa ou anvi servi projector pour project ou leson, en gran lekol, en ansenyan fek koz ek mwan sa semenn, en gran lekol, petet i pou annan zis en projector, me ler tou departman in servi, si lasyans pe servi sa projector, ou franse ouswa angle, ou bezwen pour ou zwe en pti film pour entrodwir ou leson, ou napa. Ou napa. Donk, tousala i zwe en rol, Barbara. Apre, lafason nou evalye nou bann zanfan, i plito cater pour bann ki en pti pe pli for. Sa in sorti tre for dan mon resers, i plito cater pour bann zanfan akademik e non pa bann zanfan ki nou kapab en pti pe doue ek zot lanmen, en pti pe plis vokasyonnel. Par egzanp, dan nou National Assessment Framework ki ti sorti 2013, nou sit plizyer fason pour nou evalye zanfan. Me ki nou fer alafen trimes, nou fer zis legzanmen papye kreyon. Konmsi ler mon pe koz papye kreyon, asize dan laklas, fer papye, asize dan laklas, fer papye. E mwan, ler nou vey legzanmen, bokou teachers i konn sa dan lekol, i annan i ekri zis zot non, Barbara. I ekri zis zot non, prezan ou pou pase, ou pou ankouraz zot, ou dir zot pa kit vid, sey ranpli, menm bann multiple choice, kekfwa ou a ganny en pti pwen. Ou konpran? So, i annan zanfan vre, zot pa fer sa zefor, me i annan nou kapab dir zot vreman pa kapab. Savedir, ou pe esey dir mwan pour dir, ozordi dan Sesel, i annan zanfan dan S4, S5 ki pa konn lir ditou? Wi, i domaz pour mwan donn ou sa larepons, me parey mon'n dir oparavan, si nou anvi bouz devan, nou bezwen fran ek nou lekor pour nou kapab amelyor keksoz. I annan zanfan ki annan difikilte laprantisaz, e Barbara, petet mon a pran sa letan pour dir ki dan nou bann lekol, nou'n konmans met special needs, bann teacher ki pour santre lo bann difikilte laprantisaz en zanfan. Me i annan serten lekol, i napa. E menm si nou annan, eski sa bann ansenyan i ase formen pour zot kapab tackle, deal avek tou sa problenm laprantisaz? Ou a kapab fer en pe, par egzanp, bann zanfan ki disleksi, ki konfiz zot let. Nou vwar bokou sa, dan plas ekri P an Angle, zot pou ekri Q, dan plas ekrir, parfwa zot devir zot let, Barbara. B pour fer D. Wi. E sa i pa en keksoz, ki mannyer mon kapab dir sa? I pa en keksoz ki ou pa kapab deal avek. Me i pran letan e i pran resours. Ou konpran? I annan ansenyan, petet i anvi set up son pti laklas spesyalize. Akoz, par egzanp, ler mon'n vizit de lekol Kanada, Kanada i cater bokou pour bann zanfan avek difikilte laprantisaz. E la, sa bann ansenyan i annan zot pti room e zot annan resours pour deal avek sa bann zanfan. Akoz lontan nou ti annan remedial, mon konnen en madanm, manman Miss Geneviève, ki mon mazinen ler mon ti lekol Belo primer, i ti anmenn manrmay, pran manrmay dan laklas e deal avek sa bann problenm laprantisaz, Madanm André. E la, ou vwar ler ou tir zanfan parfwa dan laklas, ou met li dan lanvironnman ki pou pli kapab adapte, akoz ansenyan i sey son mye li, Barbara. Ansenyan i fer zefor, laplipar ansenyan, mon pou dir, i fer zefor pour sey cater pour sa bann manrmay. Me ler ou annan en laklas 30, ou pe sey teach, i annan nivo for, nivo feb. I pa fasil pour nou cater pour tou sa bann zanfan toultan. I pa dir nou pa fer nou mye, me selman i en pti pe difisil pour cater pour tou nivo dan en sel laklas e dan 80 minit, e parfwa dan bann kondisyon ki i pa vreman konfortab. Par egzanp, si fan pa pe marse, e bann keksoz koumsa. What about, ou'n koz en pti pe lo lentere bann ansenyan. What about zot workload, disiplin osi dan laklas, sipor avek ladministrasyon lekol e Minister Ledikasyon, ki mannyer tousala i enpakte ankor lo performans ledikasyon primer ek segonder? Barbara, from a teacher's point of view, mon pou dir ou, nou ansenyan, nou fer bokou. Ki primer, ki segonder, ansenyan i travay. E petet sa ki dimoun pa rekonnet, se ki ansenyan, parey mon'n dir dan bann oparavan, i pilye lasosyete, ou konpran? E en ansenyan, depi 7h30 bomaten, i lo son lipye ziska menm parfwa 2h30, e menm mon pou dir 3h, i annan i reste ziska 4h pour sey prepar leson pour cater pour nou bann zanfan. Me enn fwa, i annan laklas e menm lekol, plizyer fwa, enn fwa ki sa ansenyan in prepare li, in met bokou zefor pour li prepare, pour li al delivre, ler i antre dan laklas, i pa kapab delivre akoz konportman serten zanfan. E sa in vin en trend, ou konpran? In vin konmsi en keksoz ki normal, i pa normal akoz ou'n vin lekol pour ou aprann ou. E i annan dimoun pa konpran sa. Ansenyan i met bokou zefor dan preparasyon e menm pour delivre, sirtou nou bann ansenyan Seselwa e menm detrwa ansenyan etranze ki seye. Me latitid nou bann zanfan parfwa i pa pe permet sa ansenyan pour delivre e ansenyan i fristre akoz workload i bokou pour serten ansenyan, ou bezwen prepare, teach, i annan assessment, e parfwa ansenyan i vwar li, i pe plito teach to the test, ki nou apel nou pe ansenny zanfan zis pour pas legzanmen, akoz, e menm assessment, akoz parfwa zot vwar zot i annan bokou assessment, bokou paperwork, e detrwa bokou ansenyan i dir ou sa kantite paperwork, apre ou pa vwar kwa ki ganny fer avek. So ler ou pe donn en ansenyan detrwa paperwork, ou bezwen eksplik li sa pou al pour kwa. Ou konpran, Barbara? Eski vreman neseser pour nou fer sa kantite paperwork? E i annan sa ki nou apel mank ansenyan dan bann lekol. Parfwa i annan ansenyan i vwar ki li pe travay li tousel, akoz li toulezour i vini li. I annan ansenyan i vini Lendi ziska Vandredi, me i annan ki pa vini. Barbara, i pa vini, i reste se li, e sa ansenyan i vwar ki li i bezwen cover toultan, i pe cover pour menm dimoun, ouswa ler i annan son free time pour li koriz kaye, i annan lezot keksoz pour li fer. Me bokou dimoun in fer sorti sa, Barbara, sa problenm disiplin dan lekol in plis ki ler pour nou deal avek accordingly. Akoz parfwa ansenyan i santi zot pa an sekirite. Konmsi si mon koriz sa zanfan la, apre paran pou vin esper nou. Apre, parey zot dir, esper kot baro, ouswa zot pou dir zot take it to the street. Me bokou letan nou'n les zot take it to the street, e mon krwar in plis ki ler pour nou take them to court, ouswa pran en aksyon sever. Nou pa kapab zis dir nou pou pran aksyon sever, akoz bokou ansenyan in kit sa profesyon akoz konportman zanfan e sipor, parey ler zot pa santi zot an sekirite. Mon pe vin teach ladan menm, mon pou bezwen enkyet si mon koriz sa zanfan, si mon dir li en keksoz, sa zanfan pou rebel, e menm sa zanfan i ganny drwa menase pou tap mwan, e menm dan serten ka tap bann ansenyan. San ou reazir. San ou reazir, prezan zot koz lo zot drwa, which mwan osi mon defann bokou bann drwa zanfan. Ou koz lo ou drwa, me eski ou konn ou responsabilite? Sa teacher osi i annan son drwa. Donk tou sa nou bezwen revwar, akoz sinon, si nou pa bouze, si nou pa reakte komansman, mon pou dir komansman yer, it's yesterday's work, Barbara, nou pou dan problenm. Akoz mon pa krwar ki Sesel e menm mazorite dimoun i konpran lenpak ki ansenyan e sistenm ledikasyon i annan lo en pei. Barbara, nou ki pe form mason, nou ki pe form pilot, nou ki pe form dokter, e si napa ansenyan ki motive pou pran sa profesyon, e menm napa ansenyan ki pare pou reste akoz sa bann konportman koumsa, lekel ki pou teach nou zanfan? Lekel ki pou fer pei marse? I pa en kestyon zis ansenyan ek en lekol sa. Parey dimoun i dir, i en lager antoure, i en kominote, i pou nou tou sa. Donk, be ki ou lopinyon oubyen ou lenpresyon lo nou bann lakor e konvansyon enternasyonal ki nou'n sinyen, zisteman ki donn paran, kominote, zanfan menm, zot plis drwa, nou kapab dir, ki zot ti annan dan lepase? Eski sa osi enpakte en pti pe lo performans e rezilta dan sistenm ledikasyon ozordi? Mon pou dir wi, akoz mon santi ki lasosyete e menm bann ansenyan in perdi en pti pe zot valer, akoz en zanfan konmela i koz ou, mwan mon annan mon drwa, ou tap mwan, mon konnen mon annan mon drwa, mon konnen kot pou anmenn ou, ouswa mon pou fer mon paran vin lekol, ouswa ou pe kriye ek mwan, mon ganny drwa anmenn ou pli lwen. Me sa konvansyon in vin avek son, mon krwar dimoun pa konpran sa bann lakor ki nou sinyen kot i protez zanfan, i donn zanfan zot drwa, i pou protez zot. Me anmenmtan mon krwar i mank en pti pe ledikasyon pou dir wi, ou annan ou drwa. Me ou konman en zenn, ki ou responsabilite? Sa drwa la, i pa kestyon ou annan pouvwar pou fer sa ki ou le, ou annan ou responsabilite pou ou konport ou byen. Donk mon krwar i annan en mank ledikasyon piblik, pa pe konpran, zot tann zis sa bout drwa, zot pa vwar sa bout, ouswa zot vwar, zot refize acknowledge ki annan sa bout responsabilite ki vin avek. E petet zot fer sa, Barbara, akoz zot santi ki zot kapab get away avek. Akoz si en dimoun i dir ou, ou pou fer sa, apre mon kapab anmenn ou pli lwen, en zanfan, par egzanp, ki rebel ek zot bann ansenyan, mon kapab anmenn ou pli lwen, mon konnen ou pou ganny deal avek apre. Donk, i bezwen annan en landrwa ki'n permet li ganny sa oter ki i pe koz lo la. Si nou ti tackle sa problenm accordingly, nou ti pou dir non, ou'n fer sa ek sa ansenyan, me la ou pou bezwen annan en bout ki ou pou bezwen acknowledge ki ou'n fer mal, la petet i ti ava rekonnet. Mon krwar i annan en miskonsepsyon, zot pa pe konpran kisisa drwa e kisisa zot responsabilite, sirtou bann zanfan dan bann lekol ki fer malelve ek ansenyan. Be, Mana, eski atraver ou resers ki ou'n fer, ou pou dir Minister Ledikasyon i konsernen avek sa bann size, eski zot enterese pou adres li, par egzanp, lo rezilta? Dabor, ou'n koz lo rezilta, kot pli ale gradyelman i desann, i desann, e ki mon rapel, mon deza pe swiv nouvel, kot i dir ou, lontan petet dan nou letan, dan bann letan bann dimoun avan nou, letan ou fer legzanmen, ou ganny en C, ou pa ni oze dir ou kanmarad obor ou, ou dir mon'n ganny en C. E si mon pe koz ou sa bann lepok ti dan 60, ou pa oze dir ou kanmarad pour dir ou'n ganny en C. Me ki ozordi, nou pe tann dir, si ou'n ganny en D, in pas, i ok, konmsi menm ou krwar lo kote pa level, ler ou pe get sa bann rezilta, ou dir, be, kote, konmsi, eski mwan ki dan lemonn pa parey lezot oubyen sa lemonn ki'n sanze, konmsi, eski sa osi ou krwar i annan en lenpak, prezan zanfan i krwar pour dir si mon ganny 30 lo 100, 20 lo 100 mon'n byen fer? Wi. Barbara, mon pou dir ki Minister i konsernen avek sa bann sitiasyon, pwen. Me vre problenm i vin lo lakantite e kalite ansenyan ki nou annan dan lekol. Wi, me akoz, par egzanp, nou napa kalite, kantite, nou pa kapab fer desann. Konmdir koze barenm, nou bezwen stick ek sa barenm. Wi, Barbara, mon konpran ou, me si nou stick ek barenm, pou napa. Nou pou napa plas, nou bann plas pou reste vid. Barbara, sa ki arive la, se ki dan lepase, bann marmay ki nou ti apel bann akademik, Set 1 ziska Set 3, ti pe ganny bann pwen A star, ki nou dir i konmans apartir 90 ziska 100, ti dan premye parti leşel de notasyon, sa ki nou apel grading system, ti ganny A to C, e C, pli ba pwen i 60. Me ki nou pe vwar prezan, laplipar marmay i dan dezyenm, apartir sa analiz ki mon fer, laplipar marmay, bann rezilta i dan dezyenm parti sa leşel, savedir to D to G. OK? Nou pe vwar zanfan ki pe ganny zot 59, D konmans 59 and below. E ler nou raporte, ler nou koz lo performans skoler, par egzanp, en lekol S5 ki annan 150 zanfan. Ler 50 i ganny swazir pour al fer IGCSE, nou dir i annan 100% pass. E ler nou pe koz sa 100% pass, i zis sa 50 out of sa 150, zis 50 ki'n fer sa legzanmen. E dan sa 50, ler nou pe dir sa 100% pass, Barbara, la mon pe koz ou kekfwa zis 25 ki'n ganny A to C. Me larestan in ganny drwa ganny D to G. E kwa ki nou apel pass nou, ler nou koz pass, i en dimoun ki pa'n ganny U. U i from 0 ziska 19. So, mon krwar i enportan sa ler nou pe koz pass pour nou dir si i en high pass, si i en pass, ouswa si i en low pass. Konmsi nou bezwen demarke e de bann analiz rapor legzanmen i fer sa. Mon'n vwar bokou analiz ki'n dir non, non, de trwa high pass, me selman ler nou raporte, ler nou raport rezilta, fodre nou dir, akoz 100% pass, i pour sa 50 zanfan ki'n fer sa legzanmen, i pa pour sa 150 zanfan, i pa pour lekol antye. Ou konpran mwan, Barbara? E kantite ansenyan ki nou annan dan lekol e kantite workload, i zwe en kantite lo lenpak performans skoler. Akoz, Barbara, minister, ou kapab vin avek ou pli zoli policy. Nou annan linisyativ nouvel gouvernans, OK? Me nou lekol, eski i ekipe avek lakantite ansenyan? Nou napa, Barbara. Nou napa. Parfwa ou vwar ansenyan i la, pe fer maksimonm, me sa teacher osi i overload. E la i annan en term ki dir epwizman emosyonnel, epwizman mantal. Ansenyan mantalman i fatige. I tro bokou, Barbara, i tro bokou. Bann policy i la, bann nouvo linisyativ i la, the will pour push forward i la, me selman nou ansenyan i pa sifizan dan nou bann lekol. Me akoz nou konnen pour dir sa bann ansenyan, mon mazinen Minister Ledikasyon i konnen pour dir sa i sitiasyon ki bann ansenyan i ladan. Akoz nou les eskale? Konmsi dapre ou, akoz nou pa'n reakte depi lontan pour dir, OK, annou met en sistenm ki pli conducive, annou met en pe plis kontrol lo disiplin, annou fer sa bann paran pa desann. Akoz mwan pa ti desann pour vin lager mwan. Letan mon ti ganny problenm, mon ti bezwen fer sir mon kasyet, akoz si mon paran i konnen, konmsi koze i pou pli worse pour mwan. So, ou ti al dan lekol, ou ti fer sir ki la ou pe al en landrwa pour al etidye, i pa en landrwa pour mwan al donn bal, pour mwan al rod tifi, rod ti garson la, tifi ek ti garson pou vin apre li. Konmsi akoz ki Minister Ledikasyon in pasiv dan sa bann zafer, dapre ou letid, pourkwa, akoz ki zot napa lavwa, zot pa morde, kwa? Barbara, mon pa pou kapab koz pour Minister Ledikasyon antye, vi ki i annan dimoun. Me ou krwar nou merit en seksyon dan Minister Ledikasyon ki tackle zis sa bout petet disiplin, annou etabli en bout dan Minister Ledikasyon ki deal ek zis disiplin zanfan dan lekol? Parey mon dir ou, Barbara, i en lager antoure. Minister Ledikasyon li menm, i pa pou kapab fer tousala lo li menm. Parfwa linisyativ i la, parfwa linisyativ i la. Me pour enplimant li, Ou bezwen bann dimoun motive e bann dimoun ki pare pour travay lizour ek aswar pour nou tackle sa bann problenm. E Minister Ledikasyon, li tousel, li pa pou kapab. Nou bezwen enkli sosyal, mon konnen nou annan bann counsellors dan lekol ki travay pros ek nou, e osi departman lapolis ki sipoze team up avek ledikasyon pour ed nou. Barbara, apre lo bann kote legal, par egzanp, bann avoka, i annan dimoun ki'n montre zot lentere, ki zot pare pour team up, pour donn nou en koudmen akoz lo nou menm. Nou pa pou kapab pran en desizyon, apre nou pou al dan lasosyete, e nou pou vwar, par egzanp, si en paran i anmenn nou ankour, nou ki ti an defo ek sa, nou bezwen konn bann rights, e la mon krwar i devret form en komite, kot i annan ledikasyon, travayer sosyal, si fodre lasante osi, i antre ladan pour nou konnen en pti pe bann keksoz ki manrmay i manze, apre sexual education, akoz i annan zanfan ki vin lekol pa enn zot priyorite. Parey ou'n dir, rod tifi, rod ti garson, zot pa pe enterese ek letid. Donk, apre lalwa, bann seksyon legal i devret rantre. Donk, i en lager antoure sa, Barbara. Minister Ledikasyon lo li menm, mwan mon pe dir ou fransman, mon pa vwar, nou annan sa pouvwar, me selman nou bezwen led e nou devret rekonnet kan ki nou bezwen led. Ler nou vwar keksoz pe koule, parey nou pou dir, pe pran fon, sa bato i konmans desann. Annou pa per e pa kanmi pour nou rod led. Ou konpran? Akoz napa dimoun ki parfe, e nou pa la pour montre ledwa, me selman ler nou annan pli bokou, parey nou dir, takes a village to raise a child, nou bezwen maksimonm sipor ki nou kapab. E la, vi ki mon lo televizyon, mon ti a kontan lans en lapel ek bann paran e felisit bann paran ki toultan la pour apiy lekol. Mon'n deza dir, nou pa vin fer kankan ek teachers, ouswa pour vin pik zip pour si nou, sa ansenyan in koriz nou zanfan, ki nou pou ale san demande, ale aprose, demande ki'n arive kalmeman. E petet si vre sa ansenyan i annan son tor, la nou ava lekol, apre minister ava deal ek li accordingly. Me annou siport nou bann ansenyan e siport lekol dan plas ki nou zis kritike e pare pour detri e menm fer kankan ek ansenyan. Mon en dimoun ki dir felisitasyon, Miss Marana, pour sikse, mon vreman apresye pour tann ou pe koz lo sistenm ledikasyon Sesel. Akoz i en size ki mon annan a ker. Mon panse ki Minister Ledikasyon in plis ki ler pour pran ka e avek disiplin dan lekol, nivo disiplin i pa akseptab, e sa nivo mank respe osi i tro bokou, teachers i soufer bokou ek sa kalite konportman. E en lot text i dir, mon kontan sa madanm pe koz fran, eski zot konnen ki lekol Baie Ste Anne Primer plis ki en an napa en school counsellor? Anfet, i en pti pe reaksyon bann dimoun, ou'n koz en pti pe lo kalite bann ansenyan. Nou annan site ki sipoze pe form bann ansenyan. Eski ou pe dir pour dir la osi pe annan en, konmsi koze, en loophole sa, omwen kot bann ansenyan ki pe sorti laba i pa pe kalite, oubyen kote ki febles i ete la? Barbara, pandan mon letid, mon'n ganny sans konsilte bann rapor site, sa lenstitisyon ki form bann ansenyan, e zot pa'n, Miss Rosiana, Madanm Gilles, i pa'n pare, i pa'n kasyet nanryen, sa ki mon kontan, in fran, i pa'n kasyet nanryen, in fer sa bann dokiman aksesib pour mwan, nenport ki ler ki mon ti demann li. Donk mon'n analiz zot rapor depi 2014 ziska 2018, en peryod 5 an. E mon kontan pour vwar bann linisyativ ki site i met an plas. Nou annan bokou bann ansenyan ki pe sey zot mye, lizour e aswar, pour form bann ansenyan. E petet en keksoz ki'n fer resorti dan sa bann rapor, e sa bann ansenyan, mon pou dir zot travay for. E en keksoz ki'n sorti dan sa bann rapor, e parfwa resours e bidze. I annan keksoz ki zot anvi fer e pous devan, par egzanp, bouz en pti pe avek teknolozi e al bann sesyon ki pou ranforsi en pti pe bann konpetans bann formater. E petet la mon pou dir ki ler nou fer bidze, petet nou devret revwar bann keksoz ki nou devret envestir ladan. Ledikasyon, Barbara, i en seksyon ki nou bezwen envestir ladan. Akoz i konmans ek ledikasyon pour nou kapab form en pilot, parey mon'n dir, en dokter. E si nou pa pe envestir dan nou sistenm ledikasyon, envestir dan nou bann ansenyan, envestir dan bann formater, bann dimoun ki pare pour pous ledikasyon devan, nou pa pou kapab bouze. E sa i ete la pour form bann ansenyan, mon vwar, nou form bann ansenyan Seselwa. E sa, pandan sa bann dernyen lannen, e menm apartir lannen avan, bann lannen 2014, 2015, nou pe vwar ki nivo, kantite dimoun ki pe al kot sa in diminyen, Barbara. Donk, napa ase dimoun, bokou zanfan, bokou etidyan ki pe pran sa filyer pour al kot sa, akoz zot vwar lansennyman i pa en keksoz ki atir zot. Ou konpran? Bokou, me sa i sagrinan, akoz dan lepase, si ou ti pe dir ou paran, lasosyete, ou ti pe al dan en direksyon kot ou pe vin en ansenyan, ou ti pou ganny valorize, ti annan ansenyan, nurse, apre lapolis. Barbara, mwan mon en dimoun pozitiv. Valorizasyon ansenyan i en keksoz ki nou devret met en pti pe plis laksan lo la. E mon kontan mon annan en group ansenyan deza ki pare pour ed mwan dan mon kanpanny pour ansenyan, pour nou koz en pti pe lo valorizasyon. Mon krwar nou devret redonn ansenyan son stati, OK? Son stati ki ti annan avan. E fer ki lansennyman i atir bann ansenyan. Sa parey, i annan dimoun i dir ou, akfer mwan mon pou al teach, apre paran pou vin deal ek mwan kot lekol. Akfer mwan mon pou al teach, mon tande bann ansenyan, zot package pa bon. E mwan mon'n fer en degre, mwan mon'n fer en masters, e petet parfwa ou pa vwar ki mannyer lazisteman i ganny fer. Donk, nou, ansenyan parfwa i pa demann bokou. Me premyerman, sa ki nou pe demande nou bann ansenyan, se respe ek lakominote e valoriz nou. Akoz nou, apard bann nurse ek dokter ki okip bann zanfan, nou, nou enn sa group dimoun ki okip piti. Menm bann ansenyan, mwan mon napa zanfan, me mon pran mon bann zanfan konmsi, mon bann etidyan dan lepase, menm la kot zot war mwan, konmsi mon bann zanfan, e menm zot kriy mwan aunty. Ler zot kriy mwan manman, mon dir zot, mon pa sa sitan vye akoz zot in fini gran. Donk, nou devret rekonnet ki ansenyan i batir sa bann zanfan pour al dan lemonn travay e valoriz li. I pa zis en kestyon mersi, miss, me respe nou. Sa mersi, it goes a long way, me selman an menm tan, ou pe dir en ansenyan mersi, me ou devret respe, ou pa dir zis en mersi e pa respekte lezot. Ou devret respekte tou ansenyan, akoz zot ki leve dan bomaten, malgre enn ler nou malad, mon konn bann ansenyan, mon deza mwan osi, ou ganny konze dokter, ou ganny 3 zour, nou pran zis 2 zour. Ou piti i malad, enn ler ou kit piti ek papa, ouswa ou kit piti ek manman, granmanman dan lakour, nou pe ale pour nou pa mank laklas. Donk nou devret rekonnet sa bann ansenyan ki fer sa zefor, sirtou ansenyan Seselwa e menm bann expatriate ki la. E apre, nou ti pe koz site, Barbara, sorry, mon get carried away. Nou ti pe koz site, site i form bann ansenyan Seselwa. E ler nou vwar ki sa bann etranze, vi ki nou napa, i annan sa mankman dan lekol, e ler nou vwar ki i mank ansenyan dan lekol, nou napa swa, me pour pran bann ansenyan etranze. E parfwa bann ansenyan etranze i ganny difikilte pour adapte ek kiltir nou ledikasyon. I pa vedir ki zot pa konn teach, me i annan en ladaptasyon ki nou bezwen fer. Lafason ki zot teach dan zot pei, i annan vre zot struggle, zot pa kapab. Zot ganny plis peye dan serten sirkonstans ki bann ansenyan Seselwa? Barbara, mon pou reponn sa dan mon kapasite personnel, mon pa pou reponn li dan kapasite en dimoun ki dan ledikasyon. Mwan mon krwar, parey dan tou pei, mon konnen Kanada zot fer sa. Ler ou pe fer en dimoun, ou tir en dimoun dan son pei, OK? Ler ou tir en dimoun dan son pei, i annan keksoz ki vin avek, OK? Ou pou bezwen donn li lakaz, lozman, ki nou apel lozman. Ou pou bezwen donn li lakaz, ou pou bezwen donn li osi en, par egzanp, mon konnen bann expatriate i ganny bann tiket pour zot, de fwa, en fwa par lannen, mon krwar, tou le 2 an pour al vizit zot fanmir. Donk, i annan bann kondisyon ki vin avek. E si nou ti kapab redwir lo sa bann etranze e envestir plis nou Seselwa, nou pa pe dir nou pa pou bezwen ditou etranze, akoz i annan bokou etranze ki travay for e zot in adapte ek kiltir Sesel, me selman si nou ti kapab envestir plis dan nou bann ansenyan Seselwa, mon krwar ti pou en keksoz pozitiv pour Sesel. Pour nou terminen, mon war letan pa dan nou faver. apre ki ou'n termin ou masters, ou'n osi fer en lakor avek Kanada ki pou benefisye sistenm ledikasyon Sesel. Ou le devwal sa ozordi dan nou progranm? Yes, Barbara. Enn mon bann lobzektif ler mon ti al Kanada, i pa ti pou zis ganny en masters, desann. Parey dimoun i kontan dir, mon ti'n al fer en demars, mon ti'n al rod lavi pli lwen. E mon'n asosye mwan avek bann dimoun ki konsernen avek ledikasyon e ki pare pou petet envestir dan sistenm ledikasyon. Parey nou konnen, Kanada i en pei en pti pe pli devlope e petet finansyerman zot pli kalib e pli stab ki nou Sesel. E la, mon'n travay for depi ler mon'n monte, 2018, mon'n rod bann partener ki kapab ed nou pou degaz lasasen, mon kapab dir, dan nou sistenm ledikasyon. E la mon fyer pou anonse piblikman, me mon'n deza met okouran Minister Ledikasyon, mon'n donn zot en kopi sa lakor, en lakor ki mon'n gannyen formelman, e osi en kopi Liniversite Sesel, vi ki mon en student ki'n pas atraver sa sistenm ledikasyon Liniversite Sesel pou mon degre. E Kanada, mon liniversite in agree ki formelman i pare pou finans okenn proze ki mwan mon deside antreprann lo kote Minister Ledikasyon. E mon krwar sa, Barbara, i vin en bon moman ki nou pe pas dan sa kriz, kot nou war nou finansyerman, nou kapab dir, si mon kapab servi sa term, kof i vid, ou mon pa konnen, preske vid ou vid, petet bann ekonomis ava koriz mwan lo sa pwen. Me selman, mon krwar sa i en loportinite pou nou pa les pase. Akoz parfwa, nou anvi antreprann bann proze, me napa finansman. Donk, la, apartir bann rekomandasyon ki mon'n fer dan mon resers, zot pare, Liniversite Montréal, ansanm avek mon progranm Kanadyen, zot in pare pou finans okenn proze. Sa en premye lakor ki mon'n gannyen formelman. E dezyenm, mon pe team up avek en lot liniversite, Liniversite Québec a Montréal, kot en eksper ladan, i abitye ganny bann finansman pou bann proze edikatif. Li in pare pou enkli Sesel dan sa proze devlopman, kot nou evalye en pti pe sistenm e ede fer bann proze pou nou fer ledikasyon bouze, Barbara, akoz parfwa nou annan gran, gran lide, gran, gran plan, me apre ler i vin pou nou realize, i pa realize, akoz swa problenm finansyel ouswa motivasyon. Me la, sa lakor, i ava en keksoz pozitiv pou mon bann ansenyan, pou bann ansenyan primer, segonder dan sistenm ledikasyon e menm pou nou bann zanfan, pou nou kapab bouze e push forward sa ki nou anvi fer, akoz nou pa pou kapab zis dir, me pa fer. Nou bezwen bouze, Barbara, e i enportan. OK, Miss Myrna, mersi bokou pou vini ozordi bomaten. I 5 minit pou 8 er, nou pou bezwen termin la. Yes. Malgre ki nou ti ava kontan al pli long. Mon pou dir ou mersi e tout an swetan ki ou resers ki ou'n ganny fer, i a ganny sa latansyon e bann pwen ki ou'n fer resorti pou nou ogmant nivo laprantisaz e osi rezilta performans nou bann etidyan dan bann lekol primer ek segonder ava ganny adrese fortman e ki nou ava war en sanzman. Mon konnen ou anvi war en sanzman dan sistenm ledikasyon an se ki konsern rezilta, lentere bann ansenyan, lentere ladministrasyon lekol, tou sa. Akoz parey ou'n dir, i pran kominote antye pou nou kapab redres sa sistenm. Alor, nou swete ki, byensir, dan 2 an, 3 an, nou ava war en sanzman remarkab dan sistenm ledikasyon Sesel. E mon pou dir ou kontinyen koz pou bann ansenyan, debout for, pa les, konmdir koze, lezot deryer. Yes. Donn zot sa push, donn zot sa sipor, e kontinyen lager pou nou annan en pli bon sistenm ledikasyon Sesel. Mersi, e bonn zournen, felisitasyon osi pou reisi ou Masters Kanada. Mersi, Barbara, e mon ti a kontan termin lo en not pou dir ki ansenyan i pilye lasosyete e nou devret valoriz nou bann ansenyan en mannyer pou nou sistenm ledikasyon kapab bouz pli devan. Mersi pou tou dimoun ki siport nou dan lakour.